tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E se você é novo ou nova por aqui, já quero te convidar a se inscrever aqui embaixo, tá bom? A deixar seu like aí, que é muito importante. Se aparecer a opção de ripar, né, o vídeo, peço para vocês clicarem, tá? Para pontuar aí o vídeo. E você que já é inscrito aqui, muito obrigada aí pela sua presença, tá bom? E que Deus abençoe aí, meus amores, cada um de vocês. E não esquece de deixar aí um comentário, tá bom? Hoje eu vou fazer compras de carne, vou compartilhar com vocês. Vou também, gente, fazer uma limpeza na minha geladeira. Já coloquei ela para descongelar, já vou mostrar para vocês. Mas antes, gente, eu vou fazer uma faxina aqui no meu banheiro, enquanto a geladeira não descongela, né? A casa eu já varri, né? Essa parte aqui, meu menino já aspirou lá pra dentro, já está tudo em ordem pra lá, né? Então, o nosso foco hoje vai ser por aqui, né? Pela cozinha. Vou lavar o banheiro ali, rapidinho. Só que o banheiro, gente, eu não vou compartilhar com vocês lavando, tá? Porque tem vídeo recente aqui lavando o banheiro. Então, pra não ficar muito repetitivo, né? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, né? Como que está aqui o banheiro, tá? Olha só, gente, ó. Meu banheiro, tá vendo? Lixeira tá suja, o vaso, ó, já tá precisando lavar, né? Aí eu vou lavar ele aqui e depois eu mostro pra vocês ele limpinho, tá bom? E lá, ó, eu coloquei a geladeira, né, pra descongelar. E já começou, né, ó, a descongelar. Vai ser a continha, eu vou lavar o banheiro. E enquanto isso ela termina aqui. Aqui, gente, é polpa de fruta, ó, maracujá. Tem polpa de manga lá, tem melão ali. E aqui, ó, tem algumas carnes, né? E aí é isso, gente, ó, a parte de baixo dela tá assim, ó, tem bastante coisa pra tirar aqui, ó, fruta, né, coisa que estragou. E é isso, aí depois eu venho pra cá com vocês, né, pra gente limpar ela aqui. Eu tô pensando se eu vou lavar as peças, porque é muito difícil, gente, lavar a peça dessa geladeira aqui, por conta da torneira, né? Esbarra na torneira. Mas eu vou ver se eu vou animar a lavar aí as peças dela. Aí daqui a pouquinho eu volto com vocês, tá? 2000 anos depois. Bom, meus amores, ó, terminei aqui, né, de lavar o banheiro. Agora, gente, são 11h11 da manhã, tá? Aí, ó, lavei aqui tudinho, tá? Coloquei, ó, meu tapetinho de crochê aqui. Lavei bem lavado, gente, ó. Lavei lá a parede do box, né, com a vassoura. E tá assim, gente, ó, bem limpinho, cheirosinho, né? A toalha eu não troquei, gente, porque eu coloquei ela aqui ontem, tá bom? Então, ela tá limpa. E aqui, ó, também tá tudo limpinho. A lixeirinha eu lavei, ó, tá limpinho o lixinho. E é isso, gente, ó, missão aqui do banheiro concluída, né? E agora, gente, eu vou começar lá, ó, limpar a geladeira, que já descongelou bem. Vou ver o que eu consigo tirar aqui, ó. Vou tirar essas polpas de fruta aqui, ó, colocar numa vasilha e bora lá. You know everything about me, like I need my territory. So why are you still so needy? You're in over your head. Phone is ringing, always
always had a bad time every time you flash your name. Always leaving, then you got me chasing you like I'm the one to blame. Oh, I think you're so rude, don't wanna fight you, but you don't ever take a break, 'cause you love drama, forget the karma, no you don't ever take a break. It's always about you, always about you. Oh, I don't wanna fight you, but now you're so rude, 'cause you love drama. So easy, but now I can't even get through to your mind, 'cause you don't wanna listen. I know everything about you, like it's hard for you to be true. Oh, funny how it changed in a matter of time. Phone is ringing, always had a bad time every time you flash your name. Always leaving, then you got me chasing you like I'm the one to blame. Oh, I think you're so rude, don't wanna fight you, but you don't ever take a break, 'cause you love drama, forget the karma, no you don't ever take a break. It's always about you, always about you. Oh, I don't wanna fight you, but now you're so rude, 'cause you love drama. You love drama. You love drama. I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, playing songs on the radio, sing along to the words that we don't know how. Brings out the wildness, let's just run away. Yeah, I could drive the whole along, be with you is like being on the rodeo highways. Brings out the wildness, I got a little crush on you. You say that I'm crazy, it's just the way that I get every time that I am with you. Your laughter takes me to heaven, I just wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky so blue. No, nothing's complicated with you. Hey, playing songs on the radio, sing along to the words that we don't know how. Brings out the wildness, let's just run away. Yeah, I could drive the whole along, be with you is like being on the rodeo highways. Brings out the wildness, I got a little crush on you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Hey, playing songs
make you smile, don't I? We're like the waves on a big blue stormy sea, but still you're the one who brings out the best in me. We're a little messed up, baby, kinda up and down, and we keep falling till we hit the ground, but then we get back up again. Yeah, we're a little messed up, baby, it's never getting boring when we keep aiming for the stars, just you and me. We always get back up again. You and me. Baby, you and me. There's no one else who can make me feel like I can do anything I dream of but you. We can fight all day and make love at night, 'cause we always figure it out, don't we? Yeah. Yeah, we're like the waves on a big blue stormy sea. We're a little messed up, baby, kinda up and down, and we keep falling till we hit the ground, but then we get back up again. Yeah, we're a little messed up, baby, it's never getting boring when we keep aiming for the stars, just you and me. We always get back up again. You and me. You and me. Baby, you and me. You always leave me wanting more, baby, you and me, we're like the perfect storm, and you know that I can't get enough of you, no. Yeah, we're a little messed up, baby, kinda up and down, and we keep falling till we hit the ground, and then we always get back up again. We're a little messed up, baby, kinda up and down, and we keep falling till we hit the ground, but then we get back up again. Yeah, we're a little messed up, baby, it's never getting boring when we keep aiming for the stars, just you and me. We always get back up again. You and me. You and me. You and me. I know I messed up. Yeah, I know I did you wrong, but I learned my lesson. Now what if we could move on? Remember the good days. I wish that we could go back. I know I'm not perfect, but at least give me a try. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance, yeah, baby, try, try, try. Just one more night, then make up your mind, mind, mind. Please don't say that it's goodbye, bye, bye. If you just believe it, I know we can make it. We used to be strong, love. Don't forget where you're coming from. A heart like that, don't give up.
You take my love for granted. Say a bunch of stuff you never mean, yeah. I think I need a minute to figure out my limits. We cross them more than once, yeah. You take my love for granted. We keep on talking from body to body, yeah. Getting closer to just being nothing else. I'm a sucker for your love, even though it's kinda toxic, babe. You know I feel it when we touch, that your love is from a different place. It's toxic, babe. Not sure what I expected. To think you wouldn't be so reckless. I keep on pretending I know we better end it. I said it more than once, yeah. You take my love for granted. We keep on talking from body to body, yeah. Getting closer to just being nothing else. I'm a sucker for your love, even though it's kinda toxic, babe. You know I feel it when we touch, that your love is from a different place. It's toxic, babe. Nothing more to say, let's just waste away. One more time is all we need. Meus amores, terminei aqui de limpar a geladeira. Gente, eu tô suando mesmo. Tá um calor. E acabou que eu ia lavar as peças dela da parte de baixo, mas resolvi não lavar porque o tempo fechou, agora já saiu o sol novamente, né? Então eu não lavei. Mas mostrei pra vocês, né, um pouquinho aí limpando ela. Guardei também, né, as carnes que estavam ali, mostrei pra vocês. Eu não parei, gente, muito pra falar, porque mais tarde eu tenho que sair, então eu tô aqui na correria. Mas, gente, eu já fiz tanta coisa, já guardei louça, já lavei louça, já esquentei almoço. Agora aqui são 2h25. E, ó, tô mega cansada, gente. A geladeira deu trabalho, tá? Mas eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, gente, limpei ela por fora, tá vendo? Limpei só com detergente de coco. Ficou bem limpinha, só falta em cima. Vou pedir meu marido pra limpar, porque tem que subir na escada. E a escada aqui de casa não tá boa. Aí, gente, aqui tá assim, ó. Coloquei as polpas de fruta no pote, que fica melhor. Lá atrás é de maracujá, aqui é caju, aqui é melão e aqui é manga. Aí, ó, tá assim. Como vocês podem ver, né, já tem algumas carnes, então eu nem comprei muita coisa, gente. Conforme for acabando e a gente vê necessidade de comprar, a gente vai comprando, ó. Aí aqui ficou assim. E a parte de baixo, ó, ficou desse jeito. Ali é uma panela que tá com carne. Aí aqui, ó, eu deixei essas maçãs.
E aqui, gente, ficou batata, cebola, abóbora, ali tem batata doce. E é isso, ó. Ficou limpinha. Eu limpei, gente, ela por dentro todinha com detergente de coco. Aí lavei minha garrafa, coloquei ali é a lixeirinha que eu lavei. Aí, gente, ó, o rapaz do açougue, né, já entregou aqui as carnes. Como eu disse, gente, não comprei muito, tá? Mas isso daqui, gente, ficou um preço, olha só, o mosquito voando já. Isso daqui, gente, não ficou barato, tá? Carne aumentou muito, mas eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, o que foi que eu comprei e depois o valor, tá? Aqui, gente, tem 1 quilo de A100, ainda tem ali na geladeira meio quilo, então eu comprei só um. Aqui tem 2 quilos de carne moída, aqui tem 1 quilo de bife, tem bife ali também na geladeira, aí eu só comprei 1 quilo. E aqui, gente, a linguiça de porco defumada, feita aqui mesmo, né, artesanal, feita no açougue mesmo, muito boa. E aqui, gente, a carne seca, né, que eu amo, todo mês eu tenho que comprar. E aí agora eu vou porcionar aqui com vocês pra colocar no freezer. Só não vou porcionar aqui a carne seca, tá? Eu vou deixá-la assim mesmo, ó, no pacotinho. Aí, gente, o valor, ó, foi esse daqui, né? Tava esquecendo de mostrar pra vocês, ó, R$198,80, gente, que deu essas carnes aqui. Olha só. Praticamente nada, né? Mas, né, tá bom. Então, chega de falar, bora agilizar aqui, porque já tem mosquito voando aqui. E bora lá. Never knew that it could feel this way when you're lying next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you're fine the way you are. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you, as you know. I could stay forever when you're lying in my arms. My heart is open, it just took some time. Now I just hope that you'd stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. So just stay for a little while. So just stay for a little while. I didn't think that I would find that someone who's as honest as you are. The way you make me feel at night when I am vulnerable and it's cold outside, but you make it alright. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you, as you know. I could stay forever when I'm lying in your arms. Oh, my heart is open, it just took some time. Now I just hope that you stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. So just stay for a little while. So long when you go, and I can't get enough of you. So can't you stay a little while? I don't want you to leave, so stay with me. Stay for a little while. Stay for a little while. Hey, yeah. My heart is open,
It just took some time. Now I just hope that you stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. So just stay for a little while. My heart is open. It just took some time. Now I just hope that you stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. Stay for a little while. Stay for a little while. It's silent now, we don't say a word. We're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always one step too far. But I know that I've played my part. I'm hurting you as well. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. We pick up the pieces and start again. Don't give up, we're holding on. For what it's worth, I'll try to change. We can't fix our broken hearts. Loving me is not so goddamn easy as I think. You try your best to hold up, but I see you giving in. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always one step too far. But I know that I've played my part. I'm hurting you as well. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. I don't wanna change who you are. The things you say is always one step too far. But I know that I've played my part. I'm hurting you as well. Guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. Bom, gente, terminei aqui de porcionar. As carnes deu 3 sacolinhas de linguiça, deu 4 de carne moída, aqui deu 2 de bife, não, deu 3 de bife, ó. Aí, gente, eu deixo assim porção pequena, porque na maioria das vezes é só eu e meu menino que almoça, entendeu? Meu marido costuma almoçar lá pra casa da mãe dele, porque tem vezes que ele tá trabalhando lá perto, então ele almoça por lá mesmo. Aí aqui, ó, ficou a 100, deu 2 sacolinhas. Eu só não gostei, gente, do A100. Eu não gosto muito da carne quando vem assim não, ó, com esses negócios branco não, tá vendo? Por isso que eu nem compro músculo. Mas aí esse A100 veio assim, né? Fazer o quê? Paciência, né?
E a carne seca ficou aqui, ó, nessa sacolinha mesmo. Ainda tem um restinho na geladeira também do mês passado, que eu comprei. Aí eu vou guardar lá na geladeira, assim, fechadinho, ó. E é isso, agora eu vou colocar lá no freezer, né? Porque elas estão, gente, fresquinha a carne, sabe? Aí eu vou colocar lá no freezer agora. I apologize for everything. Bom, meus amores, ficou assim, ó, né? Deixei aqui as carnes de cozinhar. Aqui eu deixei os bifes, né? Aí eu coloquei as que já estavam aqui por cima, que aí eu consumo primeiro. Essa daqui também eu coloquei por cima, é de cozinhar. Aqui, lá pra trás ficou as carnes moídas. E aqui na frente as linguiças, gente. Isso aqui é um lombo que eu tenho que fazer. Aí eu nem comprei, gente, carne de porco. Lá atrás tem frango, tem peito de frango, tem, como que fala, mini chicken, né? Então, se caso acabar, né? Mas geralmente, gente, dá pro mês todo. Mas assim, a gente sempre compra alguma coisinha por fora. Às vezes dá vontade de comer um estrogonofe. Aí compra a carne picadinha de boi, né? Separado. E a gente vai variando, né? Mas é isso, ó. Terminei por hoje, né? Graças a Deus. Aqui é mandioca, gente, que eu tenho que cozinhar. Eu vou ver se eu cozinho ela, que eu amo mandioca. Bom, meus amores, por hoje, né? Eu encerrei aqui. Encerrei entre aspas, né, gente? Porque a gente, dona de casa, nunca para, né? Mas o que eu tinha pra gravar pra vocês, né? Eu já gravei. Agora eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Não saiam do vídeo sem deixar o like, sem se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, de deixar seu comentário aí, o que vocês acharam do vídeo, tá bom? Fiquem todos aí com Deus. Um beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo. Tchau!